invité. C'est un institut de solo voix reconnu chez Janou Saint-Denis. Et je suis très content de le recevoir. Et il était très généreux. Toujours là, à l'écoute. Vous pouvez écouter les poètes, très important. Son nom, c'est Hugh Hazelton. On l'écoute à Solo Vox, poésie de cette soirée dédiée à l'éléphant André et Denis Fortin. Merci, Eric. Donc, je vais lire deux strophes d'un texte inédit de Dédé Faudrère, envoyé le jour avant son suicide à Raymond Paquin, et publié après sa mort dans la presse et sur le site web de Radio-Canada. Donc, juste les deux premiers strophes. Comme le temps est présent, en mon âme escogriffe, un grand ciel menaçant, un éclair qui me crie. Ton cœur est malicieux, ton esprit dans ses griffes ne peut rien faire pour lui, et tu es trop petit. Les nuages voyageurs font des dessins abstraits. Ils me parlent de bonheur que jamais je n'entends. Je pourrais faire comme eux et partir sans délai, léger comme une poussière transportée par le vent. Donc, ce poème, ça s'appelle, j'ai trois poèmes. Le premier s'appelle Aurore Vacui, et c'est la première fois que je le lis en français. C'est inspiré par la poète Louise Ali, Miao. Et je commence avec une citation d'un ami qui a dit « Au moins on me payait pour être un zombie ». Ça, c'est Doug Winspear, lors de son retour à la maison, après une journée de travail comme figurant dans un film. Les vampires conspirent sans arrêt pour trouver de nouvelles sources de sang. Le sang des autres, bien entendu, frais et rouge, qui se pompe de veines ingénues. Ils ont convoqué des sommets internationaux, V8, V20 et VMI, dans des châteaux dans les montagnes, des tours de verre au désert et des hôtels monstrueux, des villes où ils grignotent des canapés de cailloux entre les sangsues et sirotent les grands crus en essuyant l'hémoglobine pétillante de leurs lèvres avec des serviettes de dentelle. Ils ont des afflux sanguins lorsqu'ils conversent de sang bleu et de liens purs, pendant qu'ils ajustent le nœud de leur cravate écarlate et coupent leur boudin noir. En discutant les présentations en écran plasma sur l'injection des fonds, le contrôle des puits jaillissants, l'extraction par fracking des oléoducs réversibles et les gares maritimes pour les vaisseaux sanguinaires géants. Pendant que les foules en bas gémissent et lamentent, manifestant contre les combien de centaines de milliers de milliards de barils découlant de leurs usines qui extraient chaque goutte des corpuscules des blêmes ouvriers qui travaillent frénétiquement à côté des robots implacables. Et puis ils versent le bitume rouge dans les caveaux souterrains, le sang sacré et visqueux, creuser des veines les plus profondes et liquéfiées pour le transporter au cœur industriel. Ce n'est jamais assez, disent-ils, pendant qu'ils en provisionnent pour 1000 ans. Il faut qu'on vide chaque goutte pour qu'on soit prêt à acheter lors d'une panique. Stocker les bourses, stocker les abattoirs pour un futur pourpre. De peu de gens génétiquement fortunés qui se promènent en voiture luisante sur les artères principales. J'ai du pétrole dans les veines, ils affirment, en savourant leurs Bloody Caesars. Et c'est presque aussi bon. Ils bouillent le sol, injectent des toxines dans les aquifères, font exploser les schistes, perforent le fond marin pour siphonner la boue des océans antiques. Jonglent cadavres de l'époque jurassique pour leurs engins
assoiffé. Ces rébellions me font mordre jusqu'au sang. Les primitifs des terres vides ne savent pas ce qu'ils font. Envoyez-les, nos armées, de loups-garous mercenaires, pour leur donner un bain de sang. Attiser de la haine, des hyperstéroïdes et des psychodrogues, et lâchez-les sur la population rurale avec la vision nocturne des ailes de drone pour chasser ces aberrations, pour qu'ils puissent tuer, mutiler, torturer, violer, commander à faire n'importe quoi, parce qu'il nous faut du sang. Il nous faut du sang. Maintenant et toujours. Et vers l'aube, lorsqu'il fait tard, les hémodélégués s'en vont au lit. Dans leur chambre d'hôtel caverneux à 5 gouttes d'étoiles, fredonnant le générique de Le Masque de la Mort Rouge, et ils se blottissent au lit en grignotant les séries de chocolat fondant sur leurs oreillers pour augmenter le sucre dans leur sang avant des relations consanguines. Et se détendent à écouter des films zombies. J'adore ces proliférations de morts vivants. Avec mes excuses bien sûr au pauvre Ungar qui m'a dit que c'était une perversion du vrai vaudou. C'est vrai, je lui ai dit, mais le stockage des forces vives et liquides essentiels en est une aussi. Bien que le monde ait besoin pour générer la soif de pouvoir, tout comme le flux financier, les liquidités des guerres sanglantes font circuler les finances. Donc, regardons les multitudes zombies qu'on abat à volonté. Qu'importe, ils sont tous déjà morts, bien que pas de la même façon que nous. À vrai dire, c'est une métaphore merveilleuse de la manière que ça marche. Quel burlesque des prolos. Tu devrais tuer autant que tu peux avant qu'ils t'attrapent. Une morsure immortelle et même sans vie s'avance à mesure, comme des gens assoiffés du travail ou des corps exsangues de l'eau liquide. Oh, mais je fais une présentation demain sur l'effet du mauvais sang sur les sans-cœurs. Et c'est le moment maintenant de susurrer le vœu des vampires. Que personne ne sache jamais ce qu'on fait vraiment, ni qui nous sommes. C'est un secret qu'on garde jusqu'au tombeau, pour les générations futures des morts vivants. Donc viens maintenant, c'est l'heure de sommeiller et dormir profondément, glissant encore et pour toujours vers l'inconscient éternel. Le deuxième poème s'appelle Sillage. Passé minuit, dans la pluie froide, sur l'autoroute, aucune voiture, seulement 2 camions qui courent côte à côte à la même vitesse. Le motocycliste approche, ralentit derrière la boîte noire à droite, espérant que celle-là à gauche dépasse l'autre. Mais rien ne change. Les 2 formes luisantes continuent à 100 dans les ténèbres mouillées aveuglantes. Il sent que la moto s'accélère étrangement, toute seule. Il relâche légèrement l'accélérateur, mais il est encore attiré vers la masse invisible, au-dessus de la faible rangée des feux arrière, apparemment distante, mais assez près pour le traîner, invitante, séduisante, inéluctablement engouffrée dans le vide. Sillage. Elle tire plus fort maintenant. Il ne reste que des secondes. Il ne peut pas freiner. Il va trop vite. Il risque de déraper. Ne peut pas virer à l'autre voie non plus. Le sillage du côté l'arracherait aussi. Ou la concurrence de force le renverserait.
et il est dans leur angle mort. Il relâche de nouveau. Les lumières rouges surgissent encore plus vite. L'attraction sorcelleuse de la nuit. Rien. Point de fuite. Finalement, il rétrograde de vitesse. La roue arrière se glisse légèrement et il commence à s'éloigner de la telle distance du noir. Merci. Et le dernier poème est tout court, là. C'est un poème en anglais que j'ai écrit pour ma fille. Et ça s'appelle Swing Dance. Swing Dance, for Edith. Your hair flying, eyes flashing, smile and gaze locked on his face as you swing dance with couples all over the place. To tunes from the 30s and 40s and 50s. Lindy hoppin', Elsa poppin'. Yeah, those moves from Balboa, 45s, Motorola, bebop, shabebop, going right back to the flap of the Charleston. All for fun, no pickup prancing, just dancing in Maelstrom. And dancing with anyone and breaking new moves. With guys with bow ties and slick pointed shoes. The girls with flowers in their hair, red lipstick, do you dare? Laughing and swinging and jitterbug driving, Louis Armstrong's face perspiring and smiling in the sky as he grabs at the farthest notes he can and blasts them to the stars. And this goes on for hours of sweat as the clarinets rise and the saxophone sighs and the drums take you over, possessed like a lover. Swing dancing, swing dance, around in a whirl. That's the way I'll always remember you, girl. Merci. Merci, merci infiniment. Hugh Hazelton, ou Hugh Hazelton, c'est comme vous voulez.